Había una vez un orfanato de chicos muy, muy tristes. El libro de la vida. Pimpollo. Has elegido la historia de los diamantes azules. Hay chicos en esta historia. Tal vez ustedes no se dan cuenta que yo hago todo ese esfuerzo para que el día de mañana lleguen a ser mujeres y hombres dignos, valientes, y poder así aguantar el dolor de no ser nada. Y ahora, aunque me odien, van a tener que obedecerme y respetarme. Van a aprender lo que es el rigor, vamos. Hay algo en vos que se me parece. Si vos te quedás, yo de acá no me voy. Qué bien le queda el pelo suelto, Belén. Flores. A la señorita le regalan flores. Debe haber un mundo en otro lugar donde no nos griten y no quieran más. 1, 2, 3, hay que limpiar. 4, 5, 6, hay que ordenar. 7, 8, 9, no podemos más. Si contamos hasta 10, todo va a cambiar. Aquí el único que da las órdenes soy yo. Que nadie se da cuenta lo que hace con los chicos del orfanato. Son prisioneros, los tienen como esclavos trabajando todo el día. A nadie le importa nada, nadie ve nada. ¿Qué miras? ¿No te das cuenta? Está enamorado de vos. No. ¿Pero por qué se tiene que enamorar? Si yo nada más quiero ser su amigo para toda la vida y poder estar siempre juntos. Y bueno, eso es amor. ¿Amor? Amanecer, pienso en ti. Sale el sol, pienso en ti. Otro día sin tus besos, pienso en ti. Da, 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 da. Todo, todo, todo es tuyo si querés. Con una sonrisa, mira qué fácil es. Pronto se contagia, se hace carcajada. Se hace carcajada. Y ya. Y ya. No me duele nada. No me duele nada. No me haga hacer uso de la fuerza pública. Haga lo que quiera, estos chicos no van a sufrir más. Sean uno. Cuando el sol atraviese la montaña y el mal esté cercado, los diamantes azules brillarán en todo su esplendor. Yo crecí escuchando esa leyenda. Los diamantes azules brillarán con todo su esplendor. ¡Maldita bruja! Debo ser feliz y sueño al fin que hoy será el día en que se detendrá el mundo y tú me cantarás una canción para soñar que somos dos y nadie más. ¿Hay cuentos para el miedo? Sí. Y hay cuentos para dormirse, para reírse. Para todo hay un cuento.